Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin menindaklanjuti putusan dari Pengadilan Tata Usaha Negara Banjarmasin terkait ajuan penolakan dilakukannya revitalisasi Pasar Batuah oleh warga Kampung Batuah nang telah ditolak, sehingga penertiban kawasan lahan milik pemerintah kota pun akan segera dilakukan. Warga Kampung Batuah pun diminta bisa menerima wan menghargai putusan nang telah ditetapkan oleh PTUN Banjarmasin dengan melakukan pembongkaran sendiri tempat tinggal nang selawas ini ditempati. Pemerintah Kota Banjarmasin menindaklanjuti putusan dari Pengadilan Tata Usaha Negara Banjarmasin terkait ajuan penolakan dilakukannya revitalisasi Pasar Batuah oleh warga Kampung Batuah nang telah ditolak, sehingga penertiban kawasan lahan milik pemerintah kota pun akan dilakukan. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis, 15 September 2022 meminta warga Kampung Batuah bisa menerima wan menghargai putusan nang telah ditetapkan oleh Pengadilan Tata Usaha Negara Banjarmasin dengan melakukan pembongkaran sendiri tempat tinggal nang selawas ini ditempati. Wayah ditakuni, pabila realisasi penertiban Pasar Batuah dilaksanakan, Ihsan Budiman pun menyatakan hingga wahini warga Batuah masih bersikeras menolak dengan tetap melakukan upaya banding ke Pengadilan Tata Usaha Negara Banjarmasin. Walaupun begitu, Ihsan Budiman menegaskan rencana revitalisasi pasar segera dilakukan. Kota Banjarmasin menanggapi positif berkaitan dengan putusan dari pengadilan itu. Kami harapkan juga masyarakat bisa menghargai hasil putusan itu. Hasil putusan itu menyatakan bahwa keputusan wali kota itu dianggap sah. Nah, berkenaan dengan penetapan proyek strategis daerah untuk Pasar Batuah. Artinya, Pasar Batuah itu tetap dijadikan sebagai objek untuk proyek strategis daerah. Nah, ke depannya berkenaan dengan pelaksanaannya, sumber pendanaan itu bisa dari kementerian, bisa dari daerah atau dari sumber pendanaan lain, itu kan berkaitan dengan pos anggaran. Nah, namun programnya itu sendiri, program revitalisasi Pasar Batuah itu tetap bisa dilaksanakan. Ya. Jadi itu apa, penertibannya itu akan dilaksanakan di tahun ini atau tahun depan? Nanti akan kita bicarakan lagi. Karena kan itu ada upaya hukum juga dari teman-teman di sana. Oh, oke. Jadi untuk dirapatkan lagi, Pak lah. Iya. Sementara itu, Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Muftesar memadahkan, dalam waktu dekat akan melakukan rapat internal bersama Forkopimda terkait dalam pengamanan aset atau penertiban Pasar Batuah. Putusan dari PTUN, insya Allah, sebagaimana arahan pimpinan bahwa kita dalam waktu dekat akan melaksanakan rapat internal pemerintah Kota Banjarmasin. Dan sekarang masih mengagendakan terkait dengan waktunya, karena kita berharap kehadiran pimpinan dalam rapat tersebut. Nah, kalau seandainya kita sudah melakukan rapat dan ada putusan rapat di internal pemerintah Kota Banjarmasin, insya Allah kita akan lakukan rapat kembali di tingkat Forkopimda. Langkah awalnya kita mungkin pengamanan aset, ya. Pengamanan aset terkait dengan anggaran untuk pembangunan itu bisa saja dari APBD dan bisa juga dari APBN.